lockdown ni jarawa hanya ereng tong yawi jotono khaimano naithok khayai naidi nahari naikana rok busuk kabangma sangbo boy haikana khaimano yang tai khaksawo kai tak tangai jongo wato ni jora jakhe tangnar ge kai sam phainai naidi boma haike buthai jong joto bu phangno mo haike rang buthai thai jong bai kha belai jat kaham ta sele di norok jotono kai di mo hangkane basai naithok ma khan burang jog naithok borok naidi busuk kaham naidi omo khai choi moso jamo khunu bono norok mane busleibo mano jogajog khaimano bebak jagon naidi norok jor jagan thaijak nang buthai joto bufangno naidi busuk kaham sakana choi thayo mono hno moso korom sini yakhangni simino sini nana thago song dabura song mo hakana kailai phe salai pheyo phaide singo mono romina rulayana ta selede ta khoktai bukhok song o lockdown ni jarawo naide mo hake bus thai jong igona se no rong ni jeno bising thai jongo busuk area kotorma mo hangkai kono khana no ro soi bon hangkai no kalasa nuta abo khai kisa wanjai kok dalok jak sini hangkai ba kosom hainukha mo haige joto bu hangana norok mo hake nungnai tai khaksaw thango de norok naina hangkai mogona mokai de mo haige no thainai tabu yang kha tangjagya ko bolong ki sangai jongkha abon bagai no yang side dogo ta tangai jongo iko naidi guri ui busuk thai jong mo hangkai ane basai nai thokpi bo tangai jongo basai ba nai thoka naidi ang tai khaksa bo mo haigana sung bonya nuktoi bunya sitoi sung bo khaimano mo khai sobai dong krijat naidi norokoron simna har kangka prai mo 50-60 kolok bebak jaga mo jotono sobai bothai thai jong lekha naidi busuk hasal kajai o lockdown jarawa sung yakse yagra thanya ui nogo tongoi bari wono kahangpa samu khai dong mono naidi jotono nukhana je na harjak je mokol thangsak nangmo busuk line kolokhai sanamjak hana hai mokhai hybrid janga thaktui sara nang hangka jekaina rok nok na phaimano sara kobang man tongo nok kuno rang puisa sania sara makna notlang phaimano o whatsapp number nok jogajog khaimano je sara nangnai phaidi nok no magna rohonnai sangkaina ni hangkai muski tonina nangnai sar kisa ব্যবহার khanya nangnai tai khakta nai je tabo chikon mokhai tabo kaijrop kho bise balgya kho kaimani mo 20 din kho haibano bo bubar banan chengi phaikya tai sapta kaisao no bo buthai sijagai thangnai mo haikai kai mo kai tabo jenga thaktei chara nargai sanamoi tonikha tai 3 mas nolo no bono paisa bedek lorok ba khangkai sung bono kainai jotono no hambai